Karbi arat do-an aphan lapen te Jirmon channel kelang akorte ingjir do-an atum aphan aphrangsi nangtum aphan ning kangsam akardom pajirlo, kardom. Neli ajak dingklui pen lun kabonta pon Kangthilangso pu labangso lun neli 20 arnisi paklangji pu un-edetlo. Vaiphei tame pini ko-anlo 27. Pini arni ingsam baji 6 apor malom labangso alun release po. Labangke kelun pachehemphu aphan mate singer ke akehaipi Rubina Kropi. Lasi halabangso alunjir nangtum Jirmon channel along nangtum arjudun ikvek tha lapen te nangtum aphan arjuvek pu pusi ning thelo. Lapen te hadak chok kechokche kedo-an abangke neli kethek-o lapule kebonda pon kali, kecharlidun nonsi ove mi pen hoi pen neli ta isi kecharli ning hang ongsi kecharlidun. Lasi halabangso along ketok jir pen alun kabonda pen kechok kechokche jongsi dokok, kele damde kekeng ke dokok pulo tangte nangtum neliphan ning kangsam aklong pen nangdiyapo pusi neli ning thedamlo. Lapen te nanglitum kechok kechokche along ta ako puthot nanglitum ahin pen kethek an ason amung neliphan nangpakengdunpo, nangthan nangparedunpo pusi neli nangtum aphan la ta ning theponlo, kardom. Lasi nangtum pini 27 arni Mongolbar arni nangtum mo arni angsam 6 baji apor Jirmon channel pu along damvoi, nangtum labangso Kangthilangso pu alun nanglitum arju iklongpo. Nangtum aphan la-ansi neli ahin pen pachinilo, kardom, dome thakme.